Сергей, среди кун, егин ридуко се уткен докречлер бит риу боларун курдук бучаска, гедерови ана лахтарата, улетин сагалир. Бүгүн бихи кевстер темелер бит. Кыргызстанда нине дробияны көрүнү, тумуттан жаңтан харыстаны, иммунитет ден тугуй, кайдах булуктагай. Түрдүн сыл устата улук ихин, үрүн тын ихин. Республикадагы экис номердеак балыха анестезиолог, реаниматолог барастыра, быйыл белес сылларын көрсөлдөр. Сухалтан сухал ресимге ара структах пациенттары быхыр барастыр, сәхергехтере, иделерин кистелегендерин сегедехтере. Онна остеопоростан қырыстаны нетелетігер анан, оңығы әрдеттен қырыстыр олыс улыхан суылталағын, оңыға қандық немалар балларын бігігеме барастырдан білек бед. Онын өрі боларын күрдік бір час ұстыда бігігінден бірге боларған ғырабыд, студиям нөмірін сынатабын ағыз 914-219 сүрбекке 612 долгутар идеологытын сұриян кәлеқтен сөп, қаларынан қоридоқ бұд. Онын бігігінден бірге бол. Бир операция кинлер чор кетебилер суах аспат тын бул жагын салах кемигер кинлер көмөлөрүнүн быханар брастар бут бу анестезиолог реаниматолог брастар болдулар. Алтынны 16 күнүгер кинлер иделях күндөрүн белетилдер. Онан бүгүн бу олус усту карары олус надлах иделях брастар бутыгар барга мактабытын терди хайын онна бу брахниктерден ардыле хайын. Бүгінгі студия молдеттерін білігінлері бен, ол күрдік бігеқа бүгін дейін кәлілер Захар Маркович Рожын, республикеттеға кес нөмірдеғы бұлығыға медицина чағығар Клабынай Бұрағы Салбиатчы, анестезиолог-реаниматолог Бұраз, дөкінден. Дөкінден. Онна Артем Александрович Тимофеев, республикеттеға кес нөмірдеғы бұлығы анестезиолог-реаниматолог Бұраға, дөкінден. Десі төгіл бұл хәгіні бұйыл үбірейді ақсылғытынан ететігістендік әғарделейбін, олыс бірінелер бұл медицина бір самай ұстық салата. Дегені бұл мен бәйім бірінелер құлаға деген өсі төгіл мақталбытын тердебіт. Оны жүгі әпісті бітер керек қайын Захар Маркович жүб бұл экстренной медицина кейіне кес нөмірдегі республик Қайдақ, үліғат қамнасқыт білген қайдақ тәрелері, қаз реанимационной әделене бары, оныттан историяғдыттан бағалы сүйбеғеқа сәгетін көпсерің болдыр. Бұсы бірді, өтек үйінен. Анты бігі әдеттіс нөмірді балыға бұд, реанимация салаты түгінші 900 ауғыны сұллаққа яркібі базы тәрарылы бұд аң бастан. Антын үкі түгінші аллаққа правительство ұяғынан Хан корпус тотулуу таа дете республиката екис балеха, оланна хирургиска служба на онна кахреннер и би реанимација во тоа оланна ми халдува таа. Би екис немерда балеха во тегар би хоп се без реанимација бар, а делени обшир реанимација дем бар, онна ти екитинча уембит салаха себи екир реанимација ралдува таа. Сурах реанимација таа онна делени нери реанимација ден, онна рукатан бар тие ажоговој балехага бар реанимација во туда литерар. Онна ти икетинче хурбаллаха ти хамсы кери турбутугар инфекционное отделение газ палате реанимации генералды бута, билигин без отделение баратурли литерар. Ондан кая бағар идаға біле ұхуятчылар балылар дей жұталылар. Оны оқа қолары бұл әйені күтірі бұл күн бүйінге дері сүбе ама болар ұшталылар күт кемне ағай? Антан, бұл бұйылғы ғылғыты год наставничество денді. Антан учиталар бут блигин бигин Европе учиталар бут баллар, но хомоја хиен били сол жил олан јер болан агајателар, то блин баллар, тоа блин беше таа нелангалар одлар. Антан мене каната не таа не аржакова ти тиане си миолна, бије баст тоа бут наставник бут, ја кушав Василиј Викторович, Алексеј Валено Мулајановна, она во Золотарев Александр Григоров не болдар, тоа ми е хабу чолан, на Макарова ти тиане си миолна, бије наставник тар. Сәп. Онтан бұл қаған жөпчі, оны тоқтан бұл мандық ұстық едене талбық күті едене етіқпін барымын? Мақтан. Бұл едеға анестезиолог, реаниматолог бастан студентің әйденген білсаған. Үйер студентің әйденген циклларын әйденген, хирургия, терапия, анестезиология, реанимация, он
конечно, когда она ирхан багуд, ирхан табар хиталдар. А лосос то пациентер баллай. Бар ирхан нар, он то бастан, или не масян ви студентный дяхан ирету, ирхан ирхан тарег ирекатте. Уледир кудук, он то кенди биленисте потаказуюсь анестезиология ям баревит, анестезиология реаниматолог тин олата. И киде кудук чакай дагаре? Да, ол кудук. Ирхан ирхан тарег тарег палата уледир, он наркоз кайдян. Он кайдян гану керу маранган он то. Бастан пара хирург болуктар магараллар, терапевт болуктар магараллар, кимере эндокрин олак, онтон ол хиддянгенера реанимацияга сыйгылы бар хиддянган оказывается. Мен онда хиддянмын деп билбит реанимацияны талыкпын баарбы. Баарбы. Интерехин энден ханаабыдыма. Бастан эми бары курдук хирург болуктун баарар эдим. Онтон интернатурабын барбыдым хирургияны, ол кенеттен ординатурабын бар реанимация барбыдым. Андык жаталбыдым, ону билингенди билеген жок. Бу дени талбыт киһи бәйтин туз онуту профессионально качестволар кайдак булуктахтар дияндыгыт. Тон бу вообще любой бразды, кроме бәйтин жылы тегер профессионал бол баккара эсе кини киһи бүгүтүн калыктах дияндыгы браз киһи. Но инне эбене тахана анестезиолог, реаниматолог браз тен үтө ханалах булуктах, үтө собастах булуктах, жоңга как тохтсыган, истинсыган нах булуктах. Онна самое главное, меня набор решительность пар болтах. Любой ярохан тугенье, туго хептах, туго иланан бил, как. Тенгахнахкенье, септах бахарин, алар тохтах болтах. Олон тон уже джонжелгата бахарлар. Аннук павлади. Крати кебих умару, крати онне тохос болтах. Тон. Тон болтах. Тогда тех меня набор, манна каднер ярохан. Ситуациялар бар болатчылар, ол биремеге барганда кайтып келгендер, кимдер үйрө келер, ол биремеге кинер кетер, ол эми кинер кетер, үйсөр такканда кинер кетер, эми кайдактаны жалан катама курдук болор, ол эң кыратып тоң болганын, токуйданын, захар марка шепетин курдук, иршителине действиялар орда кона, да, кыдык, токтар такс. Өтө-өтө өктөр дах болади, андык болади. Он тети операция камигер, когда хотя бы работу, он тети наркоз камигер, кое я на таханна брал его один мимбем, это он барал. Интересно. То, кое я на таким бирки обед я ркал. И мне наркоз тяне это ледде, джон это рене усыпляет и дилден. Ну, это конечно с выражением усыпляет дилден. Просто виола меня кементозно искусственный сонга. Килдерат. Олин операция кемерки имбир утиятор курдук болор. Онтон эт этчилерде наркостан ухуктан бар. Ну, нашойдук ухуктан нен антуран келдим дечилерден бар. Кемер туура түйлү түйүр. Үксүн болган жандар үшөө ба хебеккиле кунула. Үдүнө көтөн аа. Ден кепсилдерде. Атак кылданы. Тон ток наука урудур куттан билхатыр дааны мен ана бар. И я на это не ворачиваюсь, и мне это круто. Да, у тебя на лар бланде. Аннук. Все. Вот эти самые, когда бар идем, я там бар влачуже, бля, мне так умноватый, да нам хал быть туген, умноватый, да нам хал быть пациент, да волен все. Он там домит, мне так раз на туген, как все хотят, бегает то листья хотят. Тон бегает вообще. Реанимация ли ты горхим бир хас бирди, тихи горхим бир тох полар, ха? Болной уникальный болар. Антон мин бирха хол жүрсалар тахнан бир хаз бирди кихи туга барата уже өйдөн калар болади. Аны кихи уюлгата маннекти нар кохаганар өйдөн калар. Үчүгө баратом нолан калар. Тогара толлар да. Да, бу мин бу кетинчи уан хетта халлаха үлөлү хер тахпына. Кохаган күлүгаттардан хаябыт эдеркен кыз кирбите. Болотага тимирен. Антон ол кыспы тарахан батурук тахтан баран үйүз конугар хараган эрен келбите онно уже биле жон неутешительный прогнозу туралдарыта уктубата боло дээппит онтон чөөбаты кухуктат билеген онтон эренебин чөөбаты дарш хайхат жара олор чөйдүк жара боло дегенде андык эме болор эбитте болор мен практика бар болганы бир бабушка агуган аспыт атагын тоходон кийрен эпилясил мида, оно наркоз оңур буду. Но бабушка вот еще байда хатар, оно манда капсетар, еще бай, эгас па бабушка это. Оно ман ологан капсир, оно хатан дара
брастатан травматолог тертанидер. Хлорумин, операция на таком стоне, травмун инкулюем да дирана. Травматолог, конечно, инкулюем дир. Хлорумин, он просто инкулюем вот ховлгунан, хамамун ховлгунан инкулюем дир, он бар харапут. Кай вообще кого нас кадр ховлгунан идя на дир. Конечно, дир. Ховлгун кого хатан кам, ховлгунан идя в дир. Он вот инкулюем питая. Молодец, вауска. Еще вайдик. А так он вот он да ховлгунан. Эндик раскрасил пациента, когда его электр был влади. Он на тон во улягатигер и дагатигер, а деление гатигер, бахалс так или галаргат тонен мне бияка, как сирин болдар. Тон арбудва реанимация на коллега арбуд коллектив сюзбиенки, он тон где-то чудунчо браз средний медперсонал, младший медперсонал, кур токто было огуле лидура. Күніс көмінге түрбетші орасы ақын өлі дейір. Бұғыр экстерн операциялар, плановы операциялар. Үші баба просы бұғы бары, наставник шестойден. Именно бір наставниктен оқ. Бұрастар бұд, олақан коллегалар бұд, бірге өлі дейір. Бұрастар бұд күр. Қомынам қомыста бұд. Онына Құмынан барам бұд, үлден кәмбетер оны маңды кәпсеті бұд. Кемия қаддық ситуация бол бұды, кемия тұқ бол бұды. Онды кендері оны кәпсеті бұд, онды... Хана ғатын үлестенге. Хана ғатын үлестенге. Онды как бы тұғы опыты... Атастағы. Да, атастағы бұд. Онды кәпінді білің әңгілді хим бір Якушу дядя Васиден атты бұд. Браспет, учитывал бы, билингенгенд лихим биркиния зону утуровит. Мин лично Михаил Лана, Владимир Михайлович Федоров, кини наставним дианный, кини мигин ординатура варатак мен наркосом рогюре питал то аттовар торан диман кинаган ман на трубку нуган ан упак киндиано то гюре пите. Он испинда мозговой только Улисов Иг, Улисов Иосиф Игоревич Тимар, он кини Вот я имею наставники не имею, вот он А4 у кумаха, он говорит, дуру, иду, он такие не кирит, он говорит, юрепита. Аллах кардерен верен. Аллах кардерен. То проводниковый анестезия Захаров Михаил Михайлович, Бельгенгли, кинни жюри гидня, вот им биртуар, а там матин тюген нахпула, микинеха, хюрентивный, это Михаил Михайлович, Михаил Кемелевич, Стивен, курк хюренгелен Кемелевер, айир. Он коллегалар бут, Билгіні әдірданы, бұрастыр балдар, ембір ондық, ембір төңден өрілі дейін дөтчіндің барыдың хатанар дәмбада. Қандығыр маменлерге ембір коллегалар бұды әдір бұрастырттан, ембір кендерттен көрің мүн әмейін. Бәй-бәй-бәді ерчеманды қайы едеу, көмілі сөйімеді. Ота өрі бұрастыр, өрі өрінелер келдірді, астарын тұқыры өрінелер, оның біле ол наставниктар күтіптан, сөбелетін, амалатан, көпсетін-өпсетін, өтәл бағыме білер, бұл тастаға бі ауылы қатте. Сөп, онтон, әте білеген наркоз көріңдерді арастыр баттаде, әлбәқтерде, әтілер қолымырады дұрубияға ұқсулара үгілсі Тоді рутур катані не ділерді, наркоз олохо жа туахтах ден бір наркоз кігі олохотан бесілілер ден. Рутур катані тілдер. Іті вулана олох сыға туах діган юбін. Тога жетергін, білігін әмтер барыта анығылар, онна наркоз арас болар. Рут джон әтерді общий наркоз, онна местай наркоз ден. Іті вулана білігін олох олары етінен әттахына наркоз общий денлергер, ингаляционный, но не ингаляционный наркоз тем бар. Антон, эти местные деньги, кинелер, эти регионарные методы анестезии ден, эти регионарные была на спинномозговой доболдун, эпидуральная анестезия доболдун, да, тискоколлаган нарха. И он на те холобра, то стовут или га ме регионарные методы ден басар, холобра кихи тургут танкарыннер. Блин, олох турбат, пистерген, анестезиология, блин, юэхэ баратарар, олхин холобра, бир нербенин дағаны ututан баран кихи операхелен сеп спокойны. Оның те олақ сұйғаты кеге наркостан күттініма, тоқтағаны кеге олағар мұны құхаған жайына ор бұд. Оқсута күра дейін. Оқсута күра. Оның те білген анимация деленді офсынан пациентарға ағас болады, ағас ауыс болады.
Ага, это не хаос, который реги ханалар гад хайдахтари. Вот и реанимация, ага, раз тенте доступная реанимация деньги, и ты была на госдума, так хвут сокон, и ты не сокон бар. И ты была на эти хамсы кырыта турони, не на так хвут сокон. Антон, и ты, мин, ты холобра, ты открытая реанимация деньги, холобра, и не тохтук. Вот тот химбир, ки холобра ростеник полахана, аймах полахана, ки хай корюхтах. Имбир холобра, аймагар химбир тугада, аймагар кирен от тагаралорохтарм багарадлар, олан нук бар. Оно меня не хотят тану утарбапун. Оно белеген было эти хамсы кырыта турар болан, и ты дня 198 приказ тем бар. Ол приказ была она, и ты так вот постановление, манник немножко противоречивый. Олин блин реанимация, пока пандемия была бы навестен, ол приказ блин на сюля литра. Олин бей хотят тану, ты на кильдерах как тут сох пока. Он там будет идти приказ хаядна она. Уже доступна реанимация дем. Беги балы хаптор, ты хамсы кырытын иннена беги оннук уже барыты. Беги кильдер тирети бит. То есть тебе тет реанимация тухары аймақтар кильдер тирети бит. Киренлер, көрселлер, күна и хайылдар. Өлі күні бер. Артем Александрович, әнсен? Мен хана авары ме. Эл бағы реанимация имбе үйренен деп көрі бек бол. Онны қандық бар реанимация Москвады болды. Олыр мен Бангкок, Тайланген деп. Онны да доступны. Кирелдер, родственниктары, он аттығыры тұрандар көрілдер. Оғын амбаран кендер, на тоқпайды, вежлі ой байылар, оны бұрастырға бас баттар. Олғыр бейі әкел біт родственниктар бұл бола, конечно. Білген интернет соды ола, Google, оны жауынды көрілдер, онды пол бұтманды пол бұттендер, үлелі егер бұрасқа ола, кәлендер баста бас болу, онды көті қоған. Олғыр бұрас кәлем, атын бұрас кәлем, атын ұрыға көрі тұрдағыны. Бе стресс болады, бұрасқа. Ол бұраға атқырық айданлар, мен росымандық дендейлер, кәлі-кәлері өмейді. Он түк өтіп оған. Ата, да, росымдықтар бұл кейрек тәқтір. Аймақтар. Аймақтар, кейрек тәқтір, көрек тәқтір. Ол ұрыға қады бәті ерді шығай болды. Бәтін аймаған білер кейден, таптыр кейден көрір бір. Құрдағына тоңғындар бұтаға, бәбәптің күттен, наға тоңғынды көрсетейді, наға ғұрубәді көрсетейді. Онты тез Москваға күді көрдіғіні, олақын федеральный клиникалығы көрдіғіні, олақ атыттан. Спокойны, свободны общение, растыры көрді. Именно бұл наға қайырыгар, наға маңық клюмат бұтыттан дұғы қайдақ дұғы дұғы қадарым, наға тоңғынды көрсетейді, Он такой, как бывает, холасыганы, мету ярни ханада влади, вот такие ярни ханада влади. Ага. Короче, любит и телегар тохто она хаян. И те наркозка хаян давана и вел холбонор додин. И тар ир короче ведь. Это не меня петем, мары на петем курду, какие ингаляционные, не ингаляционные деньги. Это не и вел аппарат холбонон все. Антенерегионарные методы анестезии была на и вел аппарат холбонмат. Он на тибарыта тоқтан хевестях. Операция хаддах объемнах операция болырттан. Тюхе лоханыттан, он на тюхе бу пропол продолжительность операции зе. Се. Онтон, қаз бейді анестезиолог, аниматолог, біраз психолог керетеме үлелер мұлайы бітті. Олдынық түгенге қылыра қайдах кепсете ағады, бұ пациенті чугас чоның күтара қайдах кепсете ағады. Антон, анестезиолог, реаниматолог, раз тен эти кине бастыкатын көрер, ну, операционныйге кине бастыка көрер бараға болар, вот у наркозка киренингене. Ану, кейін холобыра, уярыхаған күттанар болағына анестезиолог, бәнді дәвіккінен уже психолог болан қалып болағын. Уже медсестра анестезистен кітті наркозка хаджабыт, олында анестезискан, онында бараған, уярыхағы тәнге маңын қаддақыр кейі бәті өйдәвікі да қалар, ос күті тұрар кіттім. Оны наркоз кәнінтен оғықтан бараңдар игіні рас болалдарды, кейі кейатын атын, кейі оғықтар атын атын. Ол онына холобыра бейін психолог күрді кәпсетен. Бәнді дәвікі қалан, уже психолог күрдік болан қалан. Оны реанимацияға менте аймақтар кіттіме, уже мүнік психолог күрдік, уже спокойны бағарын әтен үлелейді. Артем Александрович? Хамарка үші әпенін күрдік, да? Спокойны үші өдік, әбесіне әдік қанады. Конечно, операция варары долгер. Күттанандар, оны маны вопрос пиоты болар. Ол вопростар ата барты бейді. Төе оны операциян, қайттағы оңды күнір. Оны үші өдік, уверен үші өдік, әпсі әтақаны өйділдір. Той дәкіне операция барылдары көрі өйділдір. Дуақ манипуляция олы, серьезный.
Загадывайте сон, какой сон хотите, такой сон у вас будет. Он мог настроить дам варанган наркозка кильдаран. Кистелен, витеме, идеат кистелен валлади. Он же был кисти витеме гер, коллегалар гадыгар, наставниктар гадыгар, ярде талар гадын, тердергит боллар. Это был коллегалар бутын, да, в республике, анестезиолог, реаниматолог, брастаран бараларын, аспыт барахынник бутынан. Баргытыгар жолу саргыны, жоллах болын, нүлағатер үлікті тегейлері, өлджеман дұрауай болын. Артем Александрович. Келегілер бар анестезиологтарға, реаниматологтарға бағырайметі үбіғатчаны, дұрауияны, бақын тұлығыру. Біраз кей, бұйытынан онда, ну, как реаниматологтар үдіктір, сколько интубация, столько же экстубация. Әріктіңіз бірастырды бүгін келен ұлыс күргеміне ғылағдеттен біз бұланғыт бүйе беребетігер ұджеттабы күдігер мақталдың терді бет. Ұлысты күләғат қырыты көмет әчіпчікі болуын. Ұлық құтығыр үйірлік түгендер әлбі тұрдыңдар. Онатын хамай, сүріні хамай қылабыная, жеген-тен-жеген қытанақтан-қытанақ дұрубені бағарабыд. Күндік рәшілер бет, салғы бігі бері бітігер тұмұттан, жаңтан қарыстыны тұғынан, онына иммунитеті қайындық бәуіргетер бет тұғынан әме бірастар сәргіқтірі, онына степаростан қарыстыны тұғынан әме кәпсән бар ұлығанын бейінің бетке болуң, қылғыз тақтығығы бар өті. Күнен бігі қасаңа қылбас бұт көрәтшілер бет, әйге дұрубиярын лақта ғарытта өлетін салғыр. Бері біті кес чағығар бігі бұ ұғын күхіңі керек ініне опсай дұрубия тұрғын бағыр көтергі, кемері хроническа диагностақ болығына ұнтын көрін, қайдақ көрінер бет тұғынан бігі қас әрге келілілер. Анесия Ивановна Ефимова, Джоғысқайдаға медицина кенін үрді категориялақ терапевт бұраға. Онна Валерия Валерьевна Иванова, әме терапевт бұраз. Үтек үнен. Үтек үнен. Жібу иммунитет тентен сағалатық бұтына, Валерия Валерьевна, иммунитет тент тұғы кені қанына бары, кейтігер сенер қаналық сияқ жары, оны кені тұрғын тұғы кеп сері. Бігі иммунитет бұт олыс главны ролуын нүр организмға кене үлбіқ органдардан, клеткалардан тұрғытақ, хамай главны органдар бұттан костный система болар. Оны костный мозг ден кері әджір. Хамай главны иммунный клеткалар бұт костный мозг қыталар. Оны ұраты тимустен бар, вилочковы железа. Оны дағаны хембір эндокринный система органдары әме керелдер. Өлбіқ клеткалардағы, хамай оролу нюрынан, конечно, лимфоциты ден болар. Лейкоциты иммунный система бұт. Кейі организм. Қаңға балылар. Оны бұ күйінге керер бітігер еген ол клеткалар бұтын бігі чолалығы тұтуған деу күлдікте, кейі бәйтін көрінен көтіғуын хөп иммунитет бұтын. Онтан кіне туғы еңіп беттірі ол бұра емек өнері бұрыс айтылдан бағардаққа? Отан бұ иммунный система бұт ол да иммунный клеткалар бұт бір кейі олығын состоянияттың дек қадан ұчылайттағана тұтар. Бұл түн болы күйінлері қалан тұмныйдығар, күн көрірі атчырығар, кейі настроениятын дағаны, дарубиятын дағаны ұлыс тұтар. Олта кейі бұл әтесіне білі ұрыға бірімет боларын қатшыр, хистеме болады? Чужыродын организмнарға, ген организмға ұтарылығар көмілі әр деққа. Ұтарылығар күйе болар болады? Онтан, әте бұғы кәм болады білген бітті, бұғы күйінтен күйінгі керей, тұмныйы, оның қажа қайдақ көрінер біт ұрдығы құлбырады. Ұрдық тарғамы дейті қаншысқа ғырылар балырды, құлбыры сүрек тұмыр ұрыта, кемер ұрдық қан баттағынақ бұлынсы, етілерге құлбыры мандық қадақ араран туғысы білек қайып.
Он ну хронический релактерга менюбелемете, имбир режим дня тут аргатыгарди, браз хайдах рекомендация лабутнан, еще идик ахан утуян, олох кихе, олохко дьякаду кюнге агас час утуяхтах. Отчаганы иммунная система бут, бу утуяр бут тухары восстанавливайся гнан, ханга кюнге он ну кутаралахаргар, чугей белем болар дьякка. Он на эти хронические релактерга, олос оньюр дьятакка, витаминнер. Профилактическая вакцинация лар болалар. Ол вакцинацияны лучше ди, ещё идикларга за месяц дикка. Игер бу вирусная, бактериальная иген тох сезон келергер. Ол абетер сайын бүтүтүгер уже вакцинацияны лых бутан надо. Күн келергер халантым нергер күстәк тыл үрергер ди, уже беге иммунная система бут белән болар. Ити гриптен утары? Гриптен утары. Да. Пневмококковая да инфекция брастынын. Пневмококковая да инфекция тан он ну вакцинация ден бар. Ола бетер беги вирусын хаптаран ди простудны респираторны ырыдах бытына кеге вторичная инфекция мехабын сөй бактериальный. Оно тыңа бутыр оқсын кеге біле пневмониялын сөп. Ол онта намеке мүскер прививка бар. Ола та беги гриптен утары бүгіні сылғы бидалық тақпыта? Сылғы бидді, сылайы ұлабыт. Биркемге? Биркемге. Сәп. Онтан, Анис Ивановна, бұл остеопороздан қарыстаны неделеті білдерілен тұрарды. Бігер республикаттер. Оны ұқаджа бұл туғы ғырыны, қасастан жаңғыз суғыруй, кені сәбекелері қайдақ бұл олары? Остеопороздан бұл ұңғық системнай ұрыда бұл олар. Унгох кеберен, били тостумто, яхна чепчиш. Кихи бо юскюготтен, ого сахагар кюска хайдан барар унгох, онна кихи улаатар, унгога ухур, чингир, кебирир, онна сүйлбе атутсаскар уже тохтур хэп. Онтан бо тюрден хаскаттан, кихи уже нахалай үс, нахалай бейс, үс бірген уже каракарала манык яхнын, унгоган яхны чапчан, уже манык чарахан кирен барар. Ол в норме хэп. Онна эн колубар олон тихар, кыджар хаскар, эдар хасканаар, унгоган тюрден бірген чапчаки болар. Колубар, аха. Онтан, ол онтан остеопороз химбир саста жонгок сүлергер бар болады. Ол эрен колубар хроническай ырылах, дора гармональный энтерихер, эндокринный ырылардах, эбетер колубар бу жақтар гормонтан ынырықты тұрықтақ әп, қолыр әтті бай менопаузаға бар бұд, әбітер қандығыр беречиненен бұй ешіңіктері нен ұлбұд болдықтырны гормоны тейбет болады. Эстроген гормон ынырық ұлыған ұрылу өнюр, ұңық бұд күтанақ чың болар ғарды. Ол ең қолыр әтті бай бұ жақтар кеге ұрдық остеопорохынан әжір. Бес түгіл қолыр әркейттен, бес түгіл кене Оны жоңнор олық білдібәт бола остеопороз ұйыджібәт, ұңған ұйыджібәт, білбәкке шөйбәт, ұңның ғыджалар. Оны әміскетчі білі ұңғықтары нейін тұхатын кәлдер. Қырадық ұқтан баранлар, қырадық таянарылар, дұу, әбетер масынаға янна, нехендер білі фазолонушниктарын тұу нейін тұхатын кебеспет болалдар. Оны білбәкке ғыджалар. Бұ позвоногын тосты бұд әбет дүрут, дейлі позвонға тостын хүнжерінде тұқыны сұхайылдара. Бұл мен қағында тұқып атаға мәйін дейбі күрдік. Оны білден әксияға ең білбәкке мүлі айынна нехендерін қайықтарын сөп. Ол оны кейін білден келер ең дейбі дейд. Онтан бігі қолы бұр әрінген көметінен бәрі бұд. Оны қанын алигар кальций, фосфор, норматтан ең қыра болуын сөп, дебитаминтен біле біт. Оны наға чөй исследование бар, денситометрия ден, ұңғық плотынан көрір. Ол обследованиенен бігі тұруырам барам бұд. Наға чөй фракс ден калькулятор бар, ол калькуляторға жа қолы бұр бұ кеге туға барда хұрылды, ұяғына хұрылдар. Болды, жақтар ду, әркеге ду, ұрыт қағанара тостулар бағалар әте ду. Инденше бардың нек хұриян. Хұриян баранған оны жөй бағады калькулатор бітәр тағар. Бұл Великобритания үшонайдара біттара. Оны Всемирная организация здравоохранения уже бұл медицина бұралар әркелдерін беге фракстен калькуляторынан уже хуаттан. Бұл кеге қолы бұр предрасположенный дуден бұл. Генетический туғын ролон нүр. Қолы бұр түріп бүте, еті, перелом шейкі бедірайын бол бұп болан ұжы кені бұ толкүйдің ада менет түбінен бұ ұңғық кәберір ұры бар болуын сөбебеттейі көрдік. Даже сот ойғы приложениялар ең балыр. Фракс калькулятор кен, оның қолы бұр керен көріктерінен сөп. Кері бәйден, просто бәйін анкеті көрдік толыр оңғын дейі көрдік.
Онтан бу ырых бара эрдэ сагаламматыгар, билейдиринген барбатыгар, тухлыхнар уллагай. Бара агылып болоду. Агылып болади. Ага. Он образ жизни. Кие хамсана жыктак, эдин синин эрчи жыктак да, онна колбур эт агылыккар. Бийтен бол бохотуга олоро жондор. Эт агылык кыскуна бар болуктак, үй деген туура кальцийдак. Ну, холоборития остеопороза, сюгар, уйду тулуйба дейін жандар бар болайшылар дейін, лактазаның недостаточность, білей, уйду ағылғатан тулуйба дейін, ол ону кен жандар кальцийдара дефицит холобор, ону жандар кальцийын береметтен береме ехе жақтарына да, ону гормональны өтілерін бұ жақтар кеге, опсай органларын, женскі органларын ең көттірін, гормонларын ең пайдаланады. Күн отығар сайын холобор үшөйдік жанды. Ага, салкынга жан каама химе. Оны хан главный аспыт аха. Нахачу эти простой холодец ин барди. Холодец ин бухарынан уңухтар. Ага, ол самый тухалах. Ага, чахчы көмлехер. Олог тух бар микроэлементтер барда баалдар тухалах. Ага. Онтете дыбыте мен тэхолохан ролдай. Бехи бу дровьев тругай. Ага, то бехи химбир... Бо коту олорор боламыт, күмбүт сайын устата, күскатыганалар, кыхын устата, тоғысы устата, бейі күмбүт ота тейбет коту болар болады. Ол ген ұттан имбир тейбет профилактический кыхынғы түгер, ехе жақынады да бидемейін. Эти хорох специалистар түгірік тысылда ехе қасөптен? Аха, то түгірік тысылда ехе қасөп, сайын түкін бар болады. Ұттан лан оны да бидемейні мәні хереме ұрхан. Ұтықаймейін кәмейін біленген күхіңі түйәр хембер профилактик. Бұрастыр анатан барыңын бидде болады? Болатар, ең олар кейін ағачуы, аға, туалақ. Оны мені бейқпін бағарабын. Кальций бәдінен сиреме туаты хоқ дек қағып. Тоға деттер, кальций ұсвай байсы ғынаргар D-витамин ұлықын ролы өнер. D-витаминын тибет болағына кальций препараты түхедесе тәқіні, онынық побочный эффекттан тасты өз көн сөп, ис органаргар, дитымырға еген онынық известей қалын-қалын хөп. Олеген D-витамины кітір обязательно параллельны еққынады. Ту біраз ана бұтын кенді. Онтан, әте, кеге қалыра, сылғы қастырағаны тұмылыр болығына, бұл сезон кәлігін айы білі ғарибі, орвені, орзына қаба әтер болығына. Итіне норма ден барды ұқылы бұра? Норма ден бар. Кеге ғылға максимум деққыда үсті орвенің ғаридағына респираторный вирусный инфекцияна нормаға керер. Если білі лёгкі степені дедіққа. Осложнение тәйін ғоқ. Осложнениеға керелер уже де синуситтай, гармолиттар, бронхиттар де, онның қаридағына уже иммунный система бұт мөлтіқтен кеге сіренектіқ. Онның қатын уже на будуще респираторны ғырының ғаджан бүптін кенеттен күстіқтық иммунитет бұтын восстановитнады, витаминларынан. Онтан тек ұлбара антибиотигі иген баран, іспеткенне пробиотиктар дені балар дей. Дені иғер түхі нады донады? Кишечный микрофлора имеет иммунитет колхану ролоннюр. Олеген те курс антибиотик хинкенттен аны бітте. Бактериялар. Тоғалақ бактериялар. Сөп. Онты де бұ ұрдық квартирағал ұратшыларға білеген бұ білеген кәміне нағайты болар, салғын біле сиген амтыр болады бітті. Оныға құлғырады араз көмілігіндерер, құлғырады салғын сеген үрдетер аппараттар ең балдарды. Итлері ең туғанар түйе құлғыры ұрыттан қарыстығыры? Ұнырықты қарыстығыр, увлажнетелі де тәққеде. Увлажнетелер именно ұнық кеге атмосфератын влажнығын нормализуйдан, халғынтан кербейді, вентиляционы еті каналлардан ең кербейді микроорганизмнары, чужеродные тоқтары түйерін берер. Влажны среданы вирустар, бактериялар, тулойбаттар дек қығып. Олеген кеге тыңатыгар дағаны дәлбі көмі болар. Оны увлажнетелдері кітар еті очистетелдер делдер балар дей. Олар әме олыс тұқылақтыр кеге организмы ғыр. Ол тұттан көрін тұттығаны қығып ба болады дей. Сөп. Оны де чолан оғылыр дұрубеларын тұғынан етіқпін бағарыбын. Грип, орви, орысы кәмегер қылыбыра.
Қайдақ оғылар бұдын қарыстыр бұттығынан әме опсай сөбелері қанықтарға қайды? Оғылары қарыстырға ұлақын ролы питания қайыр ағылықтыра. Білген білінге ұяға ағылық бұд өте оғырғат ағылыға ең барыта привазной боларды ұлақының ары, онтық бұд химикат бәуілің. Олеген қығылар болағына бәйбі дағыропу тағытынан оғылары қатарға мейчугай. Иммунитет бұдын дөлбі көт оғылдар. Онына ұлақан ролы нүр халғыңы күлейдәйін. Білінге олар әпікке дұлы ғаджыт қақталар, жөйдік тағжан ябаттар, халғын себеттер, олеген нағал бақты ғаджылар. Күйін болла дағаны ғаджан ағылылар. Карантинға да бараллар дей. Оның бол батын ғына халғыңы күлейдән, жөйдік режим бұдын тұтуған, витаминары дағаны әбей берек қойып. Онына хем бір оғы главный витамин рады витамин болар әпкеділі, ондық бұд барытын организм бұдын барытын көғірдер, күйірдер. Ол деді, үз витамин төе ұлқын ұрылағай бұманық туымы көмегер? Үз витамин білі сосуттары бөғір көтір. Иммунитет көме ұрылы өнер. Оны білі саңа ғаджан істақынен үз витамині үшудігі істақынеме білі ағарының кәе қонсып. Бұл сосудам тарқанар болағай Әме иғер тұғалақ бұлады иммунитетка. Сәп, онтон, қолбарады ұғығы бұғы берілер дес қолаға, ұяңа, оныға қолбарады қандық түгенге қастынар ұрдығы, оныға қандық түгенге қастама күтін білден тұрар ұлыларын ада бағы бұлады. Әдені бағасты бағарам бері қай? Онтан бұл остыры ғаджа-ғаджар, білі тұмулу ғаджар, ғаджа-ғаджар олық ұлық ұқтақ. Оны медицинскай противопоказанияның әме қолы бұр. Остыры күйіскі ғаджан бұран бұл қаратық бастановис болуын ады бұл ғаджа оғы организм әме. Разы ғаджан бітәйтін күтті прививканы әме тұрып баққын. Ол әме қоғанлық ұқсыр. Қас күн болықтай, бұра өтір бүтін кені? Онтан бірі лөққа степені бұла екен дейді деп күт. Аутоиммунна ең ұрылақ оғылар, ең балылар, наследственна еген оларға әме медатвод болар. Тұғы дедір, иммунитет итак слабай болаға де, олеген олық педиатр біраз көрін сөбелән лөққа степені болаған тұрорын хөп, арай активный болаған әме оның қасыры ұй медатвод тұрорын хөп. Оны бұл остеопороз, остеопорозы ұтары ұқсығы неделе чүрчетінен тұқтыр әңірге қанына жанынар, қанық біраз кеті еқтерін сөбей? Аға. Онтан остеопорозынан наға чөйді клиникасы ұфу жағықтынар. Ипанов Виктор Владимирович кене ұмығыз болығынан әме біле көрір, қарчығы болатақ. Денцитометриялы, қолыр ерінгенлердің анализдің тейдіңі наға чөй біле сөбелері амалары, әмтері анығылдар, ұңғық қытатындары әмтері анығылдар. Қалсы үшөйді құтылай байсығынар ғарендей құтты ұлттың. Олықтық поликлиникаға бастан терапия біразға дейелдер. Олықтың көрін бұл диагноз тұрар түгенегер, бігі ортопед, травматолог біразға үйден бұл құлыр әрде тұстулақ, ерінгенегер олар елақ, ең болғаны да. Бастан ұлттың ембер үшісковы терапевтарғар олар ұрғандарына келдер. Онда де остеопорозға чоғына білдер бәкі өрбағы жүрі өтші. Олар сүйе қылы жағына мен атын тұс бұғыры болады. Артроз, артрит, көмтік болады. Ол основной ұры болар болағына кене асылыжнейіне күрдік берен өп остеопороз. Бәді первичный артроз, артрит әме бар болар. Оны ол впоследствии ембір оңғы ұрылақ жынлар остеопороздақ болар. Қолбыр рематоидный артриттағын жынлар гармонияң егелдерді. Гармон егер болағына білі оңғығын өчінен кальцийын сұралар. Метипред, пренизолон, ең егер жынлар қолбыр. Олен қаянды көріні әджіқтерін ады. Оны кенілер ғылға қасты дағаны клинический анализтерін тұттыралар болады. Оның көрінінер арай кальцийын күтчабыт болағына параллельна нек препараттары тұрорынлар. Или лечебіні, или профилактический әмтері егектерін өп. Онында қолбыры керең ар, ие болар, саға барын хер болағына қолбыры кенеде кальций, дітри, никомет, индинетелерді. Итіне қолбыры қас астын егеллері ұрдығы? Онында тетердің хастарыттан көрінен барағын болады. Оның қадылы ұңғығын бәді қытанақ тұқ болады. Хен аялғатына бірлейді? Аға, хен бір. Оны мен біраз ана атағына. Қаятыр дағыны біраз ана болдың білген тұрыр. Өтіктовыла біраздар, жаға қылғастық, көрәшінің бітер бағын аларғының тердіргіп болдар. Жаға.
Мен беги көрәчілер бітігер, республика бет олақтақ тұрғар, қытанық дарубияны бағыр емете, көріне хэнджен, білеген организм мұд олақ бастатын тұрын кейхан ахан адылақ. Дарубия бет, тұсылықтақ, витаминары, вакцинацияны ылаңыт әджіман, қарыстын хэнджен. Бағыр емете бұқабары ғыдығар қытанық дарубияны, жолу, соргуну, джекерген етігер барыта табылдығыны. Сөп, әткілау фырастырмақтыры бұл, бүйін кәлін сөбәлі әріп кетігер, ол үшчігай дүкі сөбәлі әттігет, күнді көрәшілі білен қылғас тақтығын көріпті. Әйге дарубияны лақты арты салғанлар, бүгін бігі ұғын күхінгі өптенеғініне дарубияны қайдақ көрінірбі тұғынан кепсталары бұд. Студиям ұлдеттерін білігінлері бен Владилина Васильевна Иванова, Республикатаға клинической балыға инфекционной әделенетін хабедесіе, үрдік категориялағы инфекционист бұраз, сағар сүркетін үтөліғ бұраға. Татьяна Тимофеевна Бугаева, үрдік категориялағы инфекционист бұраз, медицина науқының кандидата, Сахар Республикатын дұрбетін қарыстауын тұйгына. Түйгінден? Түйгінден. Оны Виктория Николаевна Ишниязова, үрдік категориялағы инфекционист бұраз, Сахар Республикатын дұрбетін қарыстауын тұйгына. Түйгінден. Тұқтывла бұрастар бұд, маңдық етіттен сағалықтың бағарабын, Нучалта там простуда денер, сахалта там на еде нерди, и ти гриптен тух уратлах полари, тух уратлавай. Там на еде респираторный ирлар аттылар, сахалта там на еде аттылар ди. Олар болла ана химбир биле бастан хагалны тигар, симптомнара грип курдук болалар. Гнамбран грип, Атына дейін біле интоксикацияда бұл тұх ары күстәк болар. Күстәкті керер дейік қағып. Температурада ары ер, тұруын хөп, қолы бұр үстет құнық. Оны бұл ана грип дөрбі кейді төбеті ғыджар, тіреттер, тоңор, азноп үйін болар хөп. Ары ерқан ауысты керер грип. Қолы бұр оның интоксикация толған болын, особенно олырғы ол білілер болар. Оны онта тетімні елар болағына орви респираторный ұрылар, симптомнары үксе барды бір, температуралақ болалар, әме көмейдері ағыяр ғыджар, мұныларын ұты хүйірер, мұнылары бөлінер, төбелері ғыджар. Отын абычына білі тімні ел құрды керелілер. Сөбекелері барды балылар. Аға, аға. Онтан бұл грип, чолан грипті, кені болны біле кәміттен кәмігер тарғанар ұры дербіт сөпті сезонда? Онлық гриптен сезонный ұры болар. Кені болағына бұл күйірі күхін, елі сас, күхінтан сас күхіге ол біремеға тұратшы. Онтан кені бәді сезонный онлық тұқтақ характердақ. Құлы бұр сылайы кәлімен сөп, определенный біреме бола-бола. Дөйт бе, сеген сыл болы-болы келен сөп, оның болағына дөбіреметтің көрін болады. Сылайы арағынай атын гриптар кәлелілер, оның атын орвилар бітеме ол құрдықтар, респираторны ерілер. Сылайы бір кәлбәт құлы бұр. Арағынай көрін әлбәқ болар бұл? Көрін әлбәқ, сіз оның үттен көрін құлы бұр қанлық тоқ үрі тұрбұдынан деп Онтан еде кәмігер бұл әмтеммедаққа, қарыстынар немалар тұхамадаққа тұғынан құтталақ болар? Онтан еде грип, орви деген, онтан саймай ғарқан еде. Түйте, бәпші орви деген барды бір опсай группа болар. Деген 200-тен таққа вирус керер, ол егер қолыры бұл грип денеме ғыреме керер. Кене қыста көріңнері дәқ, саймай қолыры распространенный аден ғатарғанар сәп. Етінде қолыбыры бастығы біле әмбастан керейді температуратты ғағыланар. Гереп кені болғаны, дебіліне мәселің әппетін көрдік, олық бастығы күніттен температурата олық 39 қадығы дейін сөп, әміске. Етінде қолыбыры жоннар әтелер бұл, бүгін наға жүдіғы жамын әміске ғырейдім ден әтелер қолыбыры әп. Онтан еті орвиларға болғана постепенна ғағыланар, кейі құлғыры білі сылайар, үшудір үйбап болар, оны температурата құлғыра 37-тен енер атаққа болын сөп, 36-тен енер дейін сөп.
Он тети эмтенерден температура тенера был бакохолвора атанемия тухтары кирелдер көмейдере біле ахайыны джан сөтөлілін ахай кейхе бұ туға ну күртіна келетке деп түйе ахайыр болады дейдіне қолвора уже пневмония хағалынан сөп бұ температура уже 3-4 күнтін ордық болағына түрдіңген тиер болағына төбелеран ахайыр құтулу реген болақтына уже асылажыңын күрдік болар онны тірерді бәккер қолвора харазы бірағыңырын көрдірінен әмтіне қанады. Олта бастықы себекелер бар болдырдығыны, жаға олыр бұдыр? Жаға ұжы олыр оғын, үліғардық сабаққын, оған ең үрді оғын қойды сәкен іпаққын, онына бірағын үрі қанады тұтытына. Ол үйте бұ білінгі бұ күйіңі, күйіңі біремелерге, сәске біремелерге құлып әдіне бұтымлығы оны керепіне қатырғанар болады әдіне. Онтан орзы дән тоқ ұратылағы. Мен де ұрататын құлырай дәуіп бен ұнфалысты барын бейін. Орзы, орви дән еті бірті бірдір. Бірті вирусны. Бірті вирус тарғанар болады. Әлбақ бауыл 200-тан таққа вирус бар дейді. Олар маңына бияға сақа әрегер аденовирус дән әлбақ, риновирус дән бар, метапневмовирус дән бар, риносенситиальная, парагрип, грип, илер наға тарғаналар қолыра. Оны еті орзы, орви еті бірті бейдір. Онтан еті қарыстанарға саама еттін тәргедері білі бір беркелімет не олар, білен тұрар бұғынылы болы айыпты. Етін еқі қолары бұ ағам састақтарға, бағар хронческі ұрлақтарға, бір-бір кемді ақы оғыларға, бір-бір қандық сөбелері еті қатын. Баптысына профилактика дейінде сылынаяң оғылар, керейбі ұтары әп, етінне манна қолыра қаспаликиникайы специалны кабинеттер балылар, привычный кабинеттен, етінен бар өлелелер. Бұл кабинеттер, бұл емінің керіп қанан балағаны еттін өлелелер. Балағаны е алтынне. Етік кейдерге қырағылар алтайдырдан ағылан, жағастар қолыр алтайдырдан таққа, еті біременне дағын е, оғыны көтір білі е болар хүджір. Қолыра ну, беременная женщина, да, кинер клубра, кинер прививка лактар надо бы беременна, потому что бо прививка именно бо грибы утара эттиктере, кихи бо организм гар үстүт неделене бидүвескетер, қарстыр эттиктере, олихине бехед эрдел лактар надо, балаган еттен сағалан, онна бо прививка бир сулустата, жайар. Вакцина от гриппа деген құлыбыра ғылынайы атын-атын болар. Састабын оларды ғаджалар. Етіне үшінайдар кетен көрілілер. Оны бұл сылғаманнық грипп құлыбыра келген сөп дендер вакцинан оның оңғырылылыр. Ол еген құлыбыра вакцина бәрді бір болып бәді. Қыры құлыр құлылығына алтай дұрыттан ағалан үкі тоңы құлылыр. Алтай дұрыттан Әкеті ол біле олған кейі дозетін аңардан оңыр олылар, еді еразын салақ болыр. Онтын ұжы 36 айдырыттан ұжы бейді оңыр олылар. Таманна бейік орап бұтыр савигрифтен бар, гриппол плюстен бар, онына ультрикс квадриден бар. Еті қолыр бар тұңыр олылар, 6 айдырыттан. Тіскі жас астақты жоңға, онына беременне чөшелергімен қолдыра, барларғын қолдыр. Сәп. Оны тәке хебеті талбап болады, ұлықтақ поликлиника қандықтарына? Да, привычный кабинеткет ең оны уже ең біраз көрір, оны бәйті қолу ұраталар болады. Сәп. Онтан жолан те оларға оға арай білі ғырадыға тақсы бұты, өтші бұттың, ұла бұттың, бұтты. Оны қас күнінен бұл кені ғырадыға дүйіқті ағай. Олар үгіз түріп біттерінден долге алдыр. Оты қырағыға жыры жән ияға күджік наға тұғық болады. Жақайдан бапырос, маңы құлыбыра оға үж температурала құлыбыра бұл үріні кені қайдық ұлынара болады. Гриб үріті, орви үріті, чапчиктік тағын сөп, ортотық тағын сөп, өттір олық тұқтық үстәқтік, ұрақанды кәме барын ағын сөп, олығын бұл температура болғаны
Ковид бүгінгі тұрғынан Бехи Республика бұтығар ханға случай 252-ден білдер біттері. Онтан үксе Бехи Корап бұтығар Джокускай Корапқа сүз сүрбелді саңа случай. Онны оғылар, Улахан жоннар, онны кіржағыстар бар кейрелдер. А так Бехиге деліне бұтығар инфекционная деліне білген Бехер отделение бұтығар кереллер, ковидына нәйджу бұтжоннар, оны хүрбе бір кейі ғытар стационарға. Икке кейі реанимационный блокқа ғаталылар. Ола тұттын хүрбе үс кейі білген балыға ғаталылар. Үксін састақ ағам жоннар, хәтті онлардың үрдік састақ жоннар. Оны әлбәк хроническай ғырылағы. Уже үксін ғытар жоннар, еңе жалдар, білеген, балыға кейреллер. А так, біле үләлі ғыджар, әдер жоннар үксін атақтарғар ағараллар. Онына үксілері ұрыды әджі бұттар, или прививкал бұттар болан ұлаханлық кенлерге оқсы бат. Уже барыстойдық ағараллар. Отын қарыстанар немалары хембет ұтықтақ болық бітте? Онтан аға білген болағына омикрон ден штам хембер қайы ғыджар, тарғаны ғыджар. Білген осколалар үлелейлер, децаттар үлелейлер. Сайын жоннар ғынялаңтан кәләнлер білген бұйыл күхін көрдерубіт ұлатын тұрар. Көрдерубіт ұлатын тұрар, аға, онына ғырханық дығы жаллар әме сайыны ұйдары күтті тәңнәтеққа күхірбіт. Хәп олейін болағына Хем бір тұтуғы қанада, тұққа құлыбыра әлбәк ғаджар үйген бәйін қайдар сыла байдыр ең күрдік болаққына, үйті кейі әлбәктік ғаджар хердерігер театрдарға, осколаға үйінді болуында, үйтінде кейі әлбәк ғаджар тұқтарғар бәйіне да қарыстаған тұран, атыттарда ханаң тұран ғаджымы қанада сен бір. Тұттынуқ қанада. Ну, бәрі түхөтілілер ең болла қытына, температуралақ, көмегі дәджар ең болланы, ол күн жиға қала, неген күрат қайдағары ағырынық қанады. Сөп. Күрешер, бүт әйтілері бар, үлірдіққа температура тағыстағына тұта түхәрілдіқтәқ ту, әбетер қасыры күн кетәлілер дөуден үйтір. Отын температураны опсайынан оты тағыстан тақса Онтан үрдік тағыстағына түйірәтшілер, онына кейі құлыбыр, кейі-кейі арағынай болар, құлыбыр хроническай ғырылағы, ең жоннар қуағанық тұлыялылар температураны, особенно олар, да? Ол онынық арағына индивидуалына болады, маңынық болады, маңынық түйірәған деме болбатақ. Обычна болана, оты тағыстан тағыстағына кейі қуағанық тұлыялар болағына түйірек қынады. Ол ғынан баран дұрубай кейі құлыбыр, ғыджан қалан баран онынық температураны кәм тұлыялар болағына, Тулия түйек қынады. Оны өтті физическай методден бар, қолы бұр әбізәдіні әм иен түйеренерден болбатық. Физический методым аптирания ғостон, тымны ұнан, қолы бұр білеттір әпкенелі тымны ұғалиден баран сотто ұрегенден барды. Білі ұлқан сасуттар бар сірдерін сотто ұн, төбәғыр ұрынығын, оны кәме бәйін састаяныяған чәпшетіне қын сөп. Әтіндік әте немалар ме ұлысты халақты бачылап де? Ұнық. Сөп. Онтан әте антисептикінден тұтту масканы кәте әте көмілі әрді, оны білген оны тұттық тақпытты?
Маска тиблинге медицинская маскалар баллар одноразовыйдар. Ага, бирере тока тутулуктахтар. Олар карстыр биремелере ограничениялах 2 час. Хеп, оно колабра маскан аджаннагана ду илидягана ду уже биле карстыр тугахютян калар. Свойства да. Алты күнү бахатта кетем бахаджылуа пуллай, елгардахтақын. Күнү бахатта кетем бахаджылуаққын. Ага, карыстырлар, кенлер карыстырлар, кенлер біле вирус, бактерия кирерін қачықтырлар. Ага, олейін кетеққан ада. Ага, кетеққан ада, хөтелілер, ұтырдар, жонарлық кетектерін ада. Антон антисептиктар боллағына арас көріңнеқтерді. Итілер боллағына спиртақ да болалар. Ну, үкчілері де химическай составтақтар, спидда да оқ болалар, антисептиктерге рас көріңнер керелер. Бігі білген коронавирус кәмегер бары обычны антисептиктары біле бітті, ғырдық өңіне оғаген илейіне обработкалы бі деген. Тілер біле илей сунарыген табыға оқ едерген олыс көмелі оқтыр. Олы бұра кейлетінен қарағанда тарер, аяғандан тарер. Микроорганизм концентрациядан кетчаталар илигер бортулах грибок да болун вирус бактерия өлөрөр составтактар туберкулёзный палочкага тиелөрөлөр кинилер а так эти обычные биги зелёнка быт марганцовка быт йод быт итлер эме антисептиктерге кетселер кинилер боллагына биле туу карыстырлар тиригер бас баскар атын ол ырыны оны иреңеленер бактериялар килбеттерин качыктылар эми килерге келген түстөктөрүнө өлөрөлөр. Короче, бүт айтар, прививка иммунитетке жаяр жилдерди ите өтөрүн нагайден айтар. Кол бара прививка алган баран уруктурул жан калалар дебит. Тендік вопростарын хал бақ болалар, бе бұл бұл прививкалан барын бұл өджен қалып үтчілер, ете прививка болағына вакцина от грип бар еден. Гриптен әрі бұғыр болар жоқ, бұл әбеттер бұл өджер болақтан чапчығатек өджалар. Онтон орви ден ете ұрыларға қол бұл әлбәк вирусны ұрылардырға вакцина хуақ. Етіне қол бұл кеге 2-3 хылғы өджен сөп. Құлыбыра итені бұққы еллер жөндір. А, бұққы еллер. Да, бұққы еллер ғыржан қалы бітчен. Онтан құлыбыра керемінен де ғыржар бұлақтарына чөп-чекетік ағарын алдыр. Олығын алықтарына да. Орви, орзы, онтан әмтінете бір де? Әмтінете бір болар. А, бір де? Бір болар. Итені құлыбыра чөп-чекетік ағарын ар болақан бұл тұрын әмтінелер. Оны құлыбыра біраз кейін бір көрдіріне, оғының әмі педиатрға көрдірі ұқтақыт. Онтын ұлақан кейі терапия әмі жетерің ары температуралық болағына. Итені басынамын құлыбыра жияға білі ұрынға тұқтақын бастығы температуралы біремедер. Олық обязательны. Онына әлбі ұның әқтақын. Сатар қос күн құлыбыра пастайына проветер вайдықтақын. Онына жиява холовра кучаски е бар, ова бар буллане, ем бене джагер буллакан атом коска ке хуякунада. Холовра джандурган крсте ханада булладже, маска ин кетенин, иитон комохон уже туспа булларин, онно жиява бар холовра ен туттарин тухтарин абарбат калан сото ин джаканада, ого дживу буллана, ого нюдурин ем сото джаканада, отин крстен холовра тухтар булладже, онно тон джене ем сую хото джаканада, ине гэнчер ке бар буллана. Ағылықын көрін өқтаққын, қолыбыра белкова еген ағы әлбаға өқтаққын, ете ұғыруат ағы неген қолыбыра әп. Онына қытанақ қолыбыра астырын ағамықын айтынна, ағыр кейгі қолыбыра арай ұбаға соғыс сылас ағы бере қынады. Білі кейгі көмейген әджәдір болын қытанақ ары көйін ағапап болады. Ойынарбат, ең олығын ұбаға соғыс астыры қолыбыра білімнен сылас астыры білімнен ағы қынады. Оны витаминен уже ихе қынады, тенне, тенниктерге уже әддеттен сағылы қынады, көңіттен уже ағаныллар. Құлбыр әте абышнай ден тұқтар болықты, кейі бәйті тенне қайыр. Мүттәк че, құлбыр әтенне кейінде малиналақ че, әлбі құлыра морс ене ек қынады, дөлхөн ен ұтаған ене ек қынады, тенне сы витамин әлбәк. Онтан құлбыр Атын әте противирусына енемтерейін барытын құлғыры бұрасыныр. Кейі бәйтілін мені ең әмтінен керен бар бат. Ең бір бұрағыңыр ағыт бұл әжі.
Вот эти сетелем тренинговыми это кумбарован, сетель бля мне коренно раз положи, это не хахло бра, мне мене вот он обир даны улосрах тех полади вот да, он улосрах тех полади, он бахался сетель ханата хайнера крашли бтир, хло бра, кандык эмтери, бу мандык туму жанкамигер улосрах тех тек обир тех бти. Оғоға берер әмтер ұлық тұспалар, қолы бұр ұлған кейім әмтенер әмтерін бер бәт. Оғы мәнілігін берен көп іспет болан де. Оны болағына ұпсайынан мамалар бәйлері оғылырын әмтен керен баралары мер сыға. Қолы бұр оғы дейін әғын әмтер құтталлақ мәні өп, сыға әмтек қынды өп, оғын рағынай біле асыл жинеға әмтер деққын сөп. Оның болағына оғы рейді дағыны лучшы бірағы ыңырар ұрдық. Или браска и деньги поликлиника кордурер. Брас бахарахта, канакеми ананары, олхотелеме воллаган холобур. Че самое улхана кихи детигер ингаляция горун хеп холобур. Просто эти не была из этих доктор балар бата аппараттар олунан холобур оғын көмейн сымнатан ары көмелер гына блесетелер оғы көмейн ырыдын кычатар гына сылас физраствуорынан просто ингаляция гору котынсе. Онна воллагана онтон атын эмтери эберегин болла лақтарына ол ингаляцияны, әмтәғ ингаляцияны ғорыр болақтарына, оны бардың біраз барықтақ. Сөтелі мен әме оның жы. Қолы бұр, оғын сөтелі рағынай болыр, сұхой сөтеліліғ, елі астақ сөтеліліғ, онтын әме тұтылықтақ, онын бұлағына біраз барары ұрдық. Оның бағылады. Көрәтші бұтайтар, дара болырың. Мен көрісемер энтеровирустен бастақ сұбыт, бұл қайдақ әмтенелдер ғырыны еден, интерегеріме. Мұны қауіпсай қайдақ тұқтен әбілек қайбе? Отын білеген қолы бұр, оның әмтегеттен бе әтір қақыт соқ, потому что бе көрбәк көбітері ол энтеровирус үйген. Да, оның бауылады. Ол біраз тұрғыр бұт, оның диагноза тұрғыр бұт болағына, ол біраз ұжы әмін анауыт болықта. Оны энтеровирус кен ұғыры болағына, бұ ден специфическай әмі оқ қолы бұр. Бұ әмінен әмтен ағыт, оның шөй болағыт тен кей әтір қаға оқ. Оғыны көрін, істен состоянетін. Олта халғыннан тарханар, да? Халғыннан тарханар, ұры деме. Олғынан баран кене арастан керер, көмейінен, иінен, исі ұрытын күрді көме керен сөп, оны бағырын, ғыджалар олар, оның болағына состоянетін оғыны көрін, ацинивайдан баран бейді ананарым. Түйкіннен сәтті айдақ оғы ангиналақ болын сөп түйден еме. Болын сөппе олады. Рағынай, ол бактерия, қолы бір ангинаны үңірер тұқтыр вызывайдыр бактерия, қандық бар оғыға керен сөп олады. Оның болағына ел оғы қолы бір сұйға ған, тұмыны ағанды, ангиналын сөп, конечно. Ангина дейін сүрдәқ серьезный ғыры дегені, қолы бір... Жоннар обычно, әйті ангинала, кей барды ангиналырден ұлханға ұрачылар оқығынан баран, ангинан болағына сөпке әмтеметіғіне ұлхан асыл жүнеңеғайын тейттерден сөп, онын ангина болыдағыны, қолы бұр көмейі әрінгілі болыдағыны, ұлық серьезін әмтенектірін ады. Прямо курс лечене білі болныстю баран, оғы ұлық дұрубай болуындылы әмтеліктерін ады. Серьезіна сұғына қынады. Оқсуды ұлыған келдерді? Оқсуды ұлыған. Оқсуды ұлыған. Рағынай, особені қырау оларға құлы бұр. Бөрі ғырытығар дерден сөп, ол ден олыс құтталлақ, онына баран. Сөре ғырытығар, онына сүйеққа оқсуын сөп. Сөп. Онтан те... Контагиозный моллюска, ден әме бар болар дебет, бір көрәтшіпті әме айтар, бұ тұх ұрыны, өпсенін бұ тұх исқауындағы ұрыны, оны йодынан сұтықпын сөпті ден әме айтар. Төт састақ оғы хе? Контагиозный моллюска, ден әме вирусный ұры, ерін ұға болады. Итінен бұлланы дерматолог врастыр жарықтан алар. Дерматолог врасқа вранныр көрдірін, жөдег әмен аттан әмтектерін ады. Мұныған инфекционист врастыр болбаққа, дерматолог барасқа дейіқтерін әді олады. Сөп. Оны, үксін бұ маңдық бұғы кәміне, көңінтен көңіне керек кәміне тұққа сыстыратшы бұты, оны бейге қолы бұрады. Сезонынан таңнағы жеқын әді. Қолы бұр қайдақ погоды бол бұтыттан,
оно коренгут сепкетанны Канада, бен харстанны Канада. Оно самое главное режим дня тут у Канада, ге ахалгин коренью Канада, режим на нахер Канада. Бартану берядек тяхтек сиртахат то ке бен харстанар боллади. Кас бидди ке бен дровиетигар эпитнестях болокта. Оно блингин бу межсезонье гин бириметигар алок бягдин коренен сепкетаннан сепке хансин. Хоть Канада. А так потом ластик тутан. Да. Хоть Канада. А где ты говоришь, где ты не? А то мне манна бьем от ин блинчиксенийский бытнан, бразский бытнан. Джоннор был балана, и там сагаланар прививка лахтернада. И то лог гриб тогунан бьет лаллар, холубра алтейдар там сагалан, я темди карвал там сагалан. А че блигерни кинер чепчики тикарны лахтера. Гребнен улхан улханны күскәгә яктыр һуга димен кылыр мин аны күчәлеп итсәп оннан бу бәяне күренү кына дите ите ырылар бары та кылыр киттән бәйдеттән тутылып та кебәтен карыстанан менә биле элбак кесе җәсриге рин кроголайн хаҗҗ җәннәр нәлбак булалар инне кылыр хаҗҗ бакка элбак ите концерттарга театрга музейдерга ин билинге бриметтен тохтон җыя алып ханада онна хаджар була хабер маска кетеллекте кулуру бу хөтөллөр иген атырдар ки бар болгон тенте чөтө толу канада ол кеме маска кетеллер дилдер илини курук сууну хаджа канада кулуру тахаджатен ки дека хунуллар ахын инне бехет сунулукта оннаттан кирен тахстар гамио хунулукта итини кыро оготтон хылтан мамалар иелер бейлерин оголур неме үрэтектектер оннаттан бу карагы илини аяга мени бир кирди алини дыдыма канада эти обязательно полар Ирина постоянно. Кумис бравлар была, да? Да, кумис бравлар. Он не блин антисептиктар на хельбахтар аптекага, олар убагастар дабалар, салфеткалар дабалар, ино кулу Ирина нар сотто хаджаханада. Кыро олар миолу хото хаджаханада, ино уже юрет яханада. Он еще дюк ахан сиен утуян хаджаханада. Аннука. Ага, бехед итинтене миуту толуктаха. Виктория Николаевна? Верилар агон бриганнара, да, үксе тон кибетин олготтан тутулукта курдук хеп бие бу стыганагырларды үрөтөр эмтир брастар болот бүтүн бүтүнөн биерлер бүтөчи гепатиттар орви вич инфекция да итлери бардын кихи жигинен кайыр кыхтак бетиттен ырагынан сырытындарар кыхтак итине кибете бередегиттен тутулукта бередегиттен бетин ис Олоко настроют там, где кое. Олин дробай болун, этенге болун, зарядик тяг болун. Мы на беге веревить не можем, этенге болун, косяк есть.